E Yu di Hende. Den e artíkulonan mas promé di Jòb, nos a haña un mirada parsial den e realidat di e gran kontroversia entre Kristu i Satanas. Manera nos sa, tabata un bataya ku a kuminsá den shelu pero finalmente a bin tera. Revelashon diesdos shete te ku diesdos. I tabata tin guera den shelu. Miguel i su angelnan tabata hasi guera kontra e dragon, i e dragon i su angelnan tabata hasi guera, i nan no a prevalesé, i no tabata tin lugá mas pa nan den shelu, i e gran dragon a wòrdu tirá abou, e kolebra di antigwedat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta gaña henter mundu, i el a wòrdu tirá abou riba tera, i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. I mi a tende un bos duru den shelu, bisando, Awor e salbashon i e poder di e Reino di nos Dios i e outoridat di su Kristu a yega, pasobra e akusashon di nos rumannan ku ta akusá nan di dia i anochi dilanti di nos Dios a wòrdu tirá abou, i nan a vense pa motibu di e sanger di e Lamchi i pa motibu di e palabranan di nan testimonio, i nan no a stima nan bida te na morto. Pa e motibu aki regosihá, o shelunan, i boso ku ta biba den nan. Ai di tera i laman, pasobra e diabel a baha bin serka boso ku gran furia, sabiendo ku ta ked'é solamente un poko tempu mas. Den e buki di Jòb nos a mira e mesun dinamismo, un konflikto den shelu ku ta bin tera. Desafortunablemente pa Jòb, e konflikto práktikamente ei na tera a drei rònt di dje. Jòb dies, kuater i sinku. Bo tin wowo di karni? Bo ta mira manera hende ta mira? Akaso bo dianan ta manera dianan di hende mortal? Òf bo wowonan ta manera añanan di hende? Kua tabata Jòb su keho, i e no tabata tin un punto einan? Jòb su punto tabata simpel, Abo ta Dios, e Soberano di universo, e Kreador. Kon bo por sa kiko ke men di ta humano pa sufri e kosnan ku nos ta sufriendo? Kon e siguiente tekstonan ta kontestá Jòb su keho? Lukas dos diesun, Juan un kuater, Lukas diesnuebe dies, Mateo kuater dos, Promé Timoteo dos sinku, Hebreonan kuater diesinku. Pasobra awe den e stat di David a nase pa boso un Salbador, kende ta Kristu e Señor. Juan un dieskuater, I e Palabra a bira karni i a biba meimei di nos, i nos a mira su gloria, gloria manera di e unigénito di e Tata yen di grasia i bèrdat. Lukas diesnuebe dies, Pasobra e Yu di hende a bin pa buska i salba loke tabata pèrdí. Mateo kuater dos, I despues ku el a yuna kuarenta dia i kuarenta nochi el a haña hamber. Promé Timoteo dos sinku, Pasobra ta un Dios so tin i un mediador tambe entre Dios i hende, e hende Kristu Hesus. Hebreo kuater diesinku, Pasobra nos no tin un sumo saserdote ku no por a kompadesé di nos debilidatnan, sino un ku a wòrdu tentá den tur kos meskos ku nos, ma tòg sin piká. Jòb su keho ku Dios no tabata humano i p'esei no por tabata sa hende su sufrimentu a keda totalmente i kompletamente kontestá dor di e benida di Hesus den humanidat. Ounke ku nunka e a pèrdè su divinidat, Hesus tabata alabes totalmente humano i den e Evangelio nos a wak e realidat di Hesus su humanidat i e sufrimentu dor di kua e a pasa den nos humanidat. Hesus a kontestá Jòb su keho. No tabata un humanidat di pode kere ku Hesus a tuma riba su mes. E a tuma naturalesa humano i a biba naturalesa humano. E no tabata traha solamente di karni, pero tabata traha den semehansa di karni i piká. Nos ta hañ'é den Ellen G. White Comments, The SDA Bible Commentary, tomo sinku, página 1124. Pensa kiko tabata kemen ku Hesus a tuma humanidat. Kiko esaki mester bisa bo den kon seka e por empatisá ku bo den kualkier di e luchanan ku bo ta enfrentando den e momentu aki?